Muak dih ni ei. Ina, tukum i thubulphuh pen bang a le. Ina, the year of miracle mate. Ina, na lamdang tukum, Topan i inn sungah, i nuntakna sung hong piangsak ding hi cih tuni ina, um ngiat hi hang hi. Tuni ina, Late nambat 85, 12na ah, Topa in ah a hoihnate eite tawh pia ding a, i leitangin hauhna piangsak ding hi ci hi. Late 65:11na ah, Pasian in ama hauhna tawh kumte phatsak a, ama lengpainate sathau tak hi ci hi. Tukum pen Topan i paipaina munah sathau tak ding hi. Tua manin ama hauhna tawh Topan tukum kumphang dawnsak ngiat ding hi. Thuhilhkikna lian 8 a neu 17, 18na ah, na pu na pate tung uhah ka thuciamsa ka kipsak theih nadingin note tungah na hauh theih nadingun vangliatna hong pia keimah Topa Pasian ka hih manin kei hong phawk un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tukum pen Pasian in ah, hih kong piak ding hauhna pen note i thahatna hang zong hi lo, note sepzawhna hang zong hi loin, bang hiam cih leh note sepzawhna ngah hi lo ding ahih manin ah na kisak theih loh nading un ah kidawm un, Pasian in Israel mite kiang ci hi. Ei tun kong piak ding ahih leh bel na pu na pate tung uh a ka thuciamsa i nu i pate piangthak masapi tampi takte in hauhna muakin, liatna muakin, minam dangte hauhnate muakin, tu-in ei khangthakte un ah Pasian in ah tua i nu i pate i tuhsak haici pen a at dingin Topan a leitang le a mun a gam Topan hong tungsak ta hi. Tua ahih manin na pu na pate tung uh a ka ciamsa thu a tunsak theih nadingin note tungah hauhna hong pia keimah ka hih manin kei hong phawk un ci Pasian in kamvai hak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tukum pen nang a dingin na lamdang hong piang ding hi cih tuni in ah, a masa in hong gen nuam hing. Tuni in ah i thulu dingin ah Pasian in nang pen na minthak tawh hong sam hi. Nidangin pen a guallel khat hi mah ni teh. Nidangin a daupai lo khat hi ni teh. Ahi hang tuni in Pasian in nang pen na gualzawh nading minthak nang hong sam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in nang pen na minthak tawh hong sam hi. Piancil lian 35 a neu 10na bang ci hiam cih leh Pasian in ama kiangah, na min pen Jacob hi. Tu laitak nang zong pen na min pen Jacob mah bang hi teh. Ahi hang Pasian in ahi zongin tu a kipanin na min pen Jacob kici nawn lo ding a, Israel kici ding hi ci hi. Nidang a zuau phuakpa hi a, ahi hang tu-in na min pen kikhel ding a, na min pen bang hi ding hiam cih leh Israel thupha ngah minam, thupha ngah khanggui in Topa nang laih ding hi ci Topa kammal hi ngiat hi. Tua ahih manin nang zong tuni a lawhcing lo, a lawhsam, maping den kei nuntakna na hih hangin Pasian in tuni in nang pen hong sam a, a lawhcing a gualzo in nang pen Topa in hong mu khin ta hi. Pasian in nang pen a gualzo in na min hong sam ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Isaiah lian 62 a neu 2na ah, minamte in na gualzawhna mu ding a, kumpite in na minthanna mu ding hi. Topa in nang hong phuah minthak tawh nang hong sam hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin na minthak tawh Topa in tuni in hong sam ahih manin lunglengleng nawn lo ding, kha siatsiat nawn lo ding hi hang. Kum thak hun beisate ngaihsun a kha siatsiatna pen bangmah a kimanna om lo hi. Ahi hang tuni a kipanin na khanggui a ding le nang le na khanggui a dingin zing vaihawm thei hi teh. Hun beisa ngaihsun a khasiat cihte pawl pen bangmah a menna khat zong om lo. Zong kisem thei nawn lo. Hun pen a maih mahmah. Bang hangin ah kumpite thong kikiasak? Tu laitakin ah i Kawlgam ah kumpinu bang hang a thong kikiasak hiam cih leh, a langte in ah a hun a guksak, a hun a kepsak uh hi lel ahi ve. Suakta takin na sem thei leh amau i deih loh lam tampi sem kha ding ahih manin thong a kikoih hi a, bang hiam cih leh a hun a guksak. Tua ahih manin ah tunin khangno tampi tak zong om i hih manin i hun pen dawimangpa'n hong guksak hi. Ahi hangin Pasian in nang minthak tawh hong saplam thei lecin. Halleluiah. Facebook tung khawngah kitawngtawng a, mi comment-na teng khawng en en a, hun bei ding pen na hun pen pammaihsa ding hi teh. Khantoh loh nading lamte nusia in, i mai-ah bangteng ei a dingin Pasian Ei a innkuan a ding Topan bang geel, ei a dingin Topan bang sem nuam hiam cih i kan ding tuni-in ah ken hong gen nuam ing. Halleluiah. Ahi lo thusia le thunawngkai teng tawh buai-in a diakin ei Facebook i zat sawt nai lo ahih tak ciangin pen Facebook tungah i theih khempeuh, i muh khempeuh at to in ah, dawimangpa lungdam mahmah ding hi. Mate, dena singpi in bel tua khempeuh dawimangpa i pia hi ci hi in ah, tuni pen hih ZCF biakinn sungah dawimangpa heh mahmah ding hi ci tuni-in ah gen nuam ing ei. Zong khasia mahmah ding hi ci gen nuam lai ing ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah, i Lai Siangtho i et tak ciangin a gualzo ding cih, khanggui a laih ding i cih tak ciangin bang na ci hiam cih leh mawk om tawh kingah nawn lo leuleu mate. Hih dena kong Lai Siangtho sim pen bang koi lai munah Pasian tawh a kibuanna hiam cih leh, tua khit tak ciangin ah khanggui a laih ding, tangthu thak a at dingte pen Pasian tawh kibuan hi ei. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian tawh kibuan a, Pasian tawh kilai lo a, Pasian tawh kitonkhawm lo a khanggui laih cih om ngei lo hi. Jacob pen Pasian tawh kilai, zan thapai ah Pasian tawh kilai ahih manin a khanggui kilaih hi. Tuni a i subject lo a dang khat hong gen pak leng, bang hiam cih leh Adam kha pat khang panin ah khang sagihna en leng, Kain tawh a kizomsuk khang sagihna i et tak ciangin Lamek kimu hi. Kain in ah mi pen that in, Kain a thah manin a 700 in kithuk a, ahi zongin Lamek in a thatna hangin a 77 in kithuk hi ci hi. Ahi zongin a Seth tawh a kizom khang sagihna i et tak ciangin Enok kimu ta hi. Leitung lam panin ngaihsun ding hi leng pen Lamek i tate pen kuate hiam cih leh Jabal te hi a, Jabal i cih pen amau pen tukhawi kankhawi ahih manin ah puanbuk a lamte hi a, savun puan a mu masa pawl hi. Tua khit tak ciangin ah Jubal i cih tak ciangin ah tumging le music namte a mu masa khanggui hi a. Tua khit tak Tubal Kain i cih pen bang hiam cih leh sik le sumngo nam pen a mu masa khanggui ahi hi. Ei Lai Siangtho in hih a record-na pen bang hiam cih leh tua banga khanggui kizom a hauhna lianpi a tun hangin Pasian tawh kigamlatna piang a, ahi hangin Pasian tawh a kizom Seth khanggui khang sagihna Enok pen Pasian tawh kikhawl ahih manin tua Pasian tawh a kikhawl pen Lai Siangtho hampha sa hi. Pasian tawh a tonkhawm khanggui pen Pasian thupha pia ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho sungah mite in ah, aw, Lamek tate in ah tua mukhia hi, leitung nate mukhia hi ci a gen laitakin Enok pen Pasian tawh kikhawl a, a khanggui ding pen amah lam toto hi. Ama ta hi Methuselah pen bang hiam cih leh kum 969 nungta in Lai Siangtho sungah kum tam a nungta pen hi a. Tua khit tak ciang Methuselah i tu Noah pen leitungah kuaman Pasian maipha a muh loh laitakin Pasian maipha a mu khanggui hi. Tua ahih manin ah a khanggui a et tak ciangin ah thupha ngah khanggui le hamsiatna khanggui kizom ahih manin tuni-in en i teel dingin khangnote in ah Pasian in Israel mite kiangah, note na teel dingun na mai uah thupha le samsiatna ka koih a, nuntakna le sihna ka koih hi, ci ahih manin ei teel khuan Topa in hong pia hi. Nang na khanggui bangci laih ding, nang na tangthu bangci at ding cih pen aman hong sa atsak ding hi nawn lo hi. Nang le nang in a gelhgelh, nang le nang in a paipai na hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi ding i khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh, phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Khanggui a laih i Pasian ahi hi. Tangthu thak, Pasian tawh a kikhawlten tangthu thak at hi. Tua ahih manin i biak Pasian pen khanggui a laih, hamsiatna khanggui panin thupha khanggui a laih pen Jesu khanggui ahi hi. Tua ahih manin pahtawi ding a kilawm pen Pasian i khut siangthote Topa mai-ah lamto in Topa pahtawi khawm ding hi. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi dingin, pahtawi dingin khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat ung. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na natnate sang na lianzaw hi. Lungkhamnate sangin na lianzaw hi. Halleluiah. Tuitu kensate sangin nang na lianzaw hi. Halleluiah. Gilsung natna, gilpi natna, kal natna, tuak natna, zel natnate sangin nang na lianzaw hi. Nate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. I Pasian pen leivui a omte, a sang pen Pasian in a niam pente zong phawk hi. Kuamah in a lawn nop ngei loh kua hiam cih leh miphakte, miphakte kiang pai hi. Tua ahih manin kuamah in a lawn nop loh miphakte a damsak Pasian hi. Ama kiang a suan mite dam lo a paite damsa a ciahsak Pasian hi. Miphak khat Jesu kiang hong pai in, mipi lakah mipi Jesu hong pai cih a zak tak ciangin, tua Jesu tawh kimu leng ka phak natna panin dam ding ka hih manin ci-in mite lakah hong pai in, mite gen ding le mite cih ding sangin Jesu a lunggulhna nasia zaw ahih takin Jesu kiang a tun tak ciangin, nong damsak nop le nong damsak thei hi ci-in Jesu mai-ah khukdin tak ciangin Jesu in damsak hi. Kum 12 siluang natna numei a vei ahi. A sum le pai khempeuh zong siavuan siamahte tung a tung khin. Lametna khempeuh a bei khin ta numeinu, Jesu puanmong teep khat lawng kha leng dam ning ci-a i upna tawh hong pai tak ciangin Jesu tawh kisukha ahih manin damna ngah hi. I nuntakna pen Jesu tawh i kisukkhak ding thupi hi. Jesu tawh i kisukkhak leh i khanggui kilaih ding hi. I tangthu pen kilaih ding hi ci tuni-in ah i Lai Siangtho simna tungtawnin hong gen nuam ing. Tukum ah i thubulphuh ahi, a masa nate ciamteh nawn kei unla, a beisa thute ngaihsut hi nei nawn kei un. Tua kipanin na a thakte ka bawl khin ta a, tu-in hong piangkhia ta hi. Halleluiah. Tu-in hong piang khin ta hi. Gamleng ah lam lianpi ka bawl a, sehnel gamah luitui ka luangsak hi ci hi. I Pasian lian hi. Gamlak ahi, na maban lampi khat zong om lo na, gam suk i et tak ciangin gamlak pen lampi khat zong om lo, gammang tulak hong i pai tak ciangin lampi ci zong om lo hi. Ahi Pasian in tua lampi om lohna munah kei lampi a ci Pasian hi. Tua i Lai Siangtho nungkum a le tukum a te i et tak ciangin Isaiah 40 panin 55 kikal i et tak ciangin Babylon saltangte, mite khutnuai a om ahih tak ciang haksa sa lua. Amau zong lametna nei zo nawn loin, amau zong thanem lua ta. Amau lam panin ah bangmah sem zo nawn lo. Ahi hangin Pasian in a mite pen a sapkikna hi. No tha tawh zo kei mah nute, ahi hangin ken kong ciamsa gamah kong ciahpih kik ding a ci Pasian hi. Nangma min tawh nang hong sampa pen Israel Pasian Topa keimah ka hihna thu na theih nadingin nungah i Lai Siangtho simna ah, note mai-ah kei pai-in mualliante zalhmai in, sumngo kongkhakte satzan in, a mialna munah om sum kiselte, mun simthamah om sum kiselte nangma tungah kong pia ding ci hi. I Pasian pen hong hausak nuam Pasian zong ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin na lungsim, na lungdamin na lungsim ling ding hi. Bang hiam cih leh tuipi tawnin nangma kiangah van hong kipuak ding a, Isaiah 60 a neu 5-na ah, minam dangte hauhnate pen nangma kiang hong tung ding hi ci hi. I Pasian pen zawnna pan zong hong gumkhia Pasian ahi hi. Korin masa lian 8 a neu 9-na ah, Topa Jesu zong hau mahmah napi-in ama zawnna tawh note mihaupi na suah theih nadingun mizawngin hong kibawl ahih manin i Topa Jesu itna bangzah takin lian hiam ci hi. A zawng dinga pen i kingaihsut den ding hi lo hi. Zawn hun om dinga, hauh hun om ding hi. Mabin mahmah hun om dinga, ma kihon hun om lel hi. Ka nuntakna sungah 2014 pan tuni ciang lampi khat zong om lo hi. I lamah ten zong hong dot hun cianga i gen zong thadah ta hi. Na zuan bai khawng bang ciang tung hiam ci. Ko zuan bel maw in a dang tawh melh phei ziau in a, tua dan hi, a dang kiho zaw mai ni cihte pawl hi in a, lampi khat zong om lo hi. Zong i gen zong thadah ta hi. A iang Pasian pen maw, gammang tulak a bang lampi om lo nam na lampi a sialpa ahihna Topa in hong theisak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tangthu i laih nop taktak leh Jesu kiang zot ding ahi hi. Dena Lai Siangtho Piancil a lian 35-na pen bang hiam cih leh, Jacob a cimawh mahmah laitaka Pasian tawh kihona hi. Bang hiam cih leh, a masa i et tak ciangin a nambat khatna bang hiam cih leh, Pasian in ah Jacob kiangah, kithawi inla paito in, Bethel ah biakna tau. Na sanggampa kiang pana na tai lai-a nang tungah kilang keimah Pasian ka hi hi. Tua ahih manin Bethel ah paito in ci-in a sapna ahi hi. Bang hangin Pasian in sam hiam cih tuni-in ah a kiko ding hi hang. Ama i kamciamna pen bang hiam cih leh, a sanggampa lau-ah a tai laitakin Pasian suangtum bek lukhap in, amah bek om laitakin, zanin Pasian hong pai-in, kei pen na pa Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian ka hi hi. Nang thupha kong pia ding hi. Nang sung panin ah minam lian ka piangsak ding hi ci-in Pasian in hopih a, aman zong pen tuate Pasian kiangah kamciam khat pia-in, ni khat ni tak ciangin ka sanggampa kiang panin suakta takin nong ciahsak kik leh, hih Bethel ah biakna tau lamin tua lai munah sathau sungin lenggah zu tawh biakpiakna kong pia ding hi ci Pasian kiangah pia hi. Kamciam pia hi. Ahi hangin ah amah zong kum 20 a cin khit tak ciangin a pu Laban kiang panin Pasian hopihna za in, tu-in na gam a ciah kik in. Pasian aw a zak tak ciangin amah zong a gam a ciah kik hi. A ciah ding tak ciangin Pasian i sapna ahih manin a man zong pen a man ding lah, a ciah nading mun pen koi lai hiam cih leh, amah a that dingah Esau a sanggampa kiang a ciah ding hi. Ahi hang Pasian in a lungkham lua mahmah ahih tak ciangin amah Pasian i sawlna pen ama utna hi lo-in ah, amah a that dingah a zong a nungah a delh a sanggampa kiangah sawl ahih manin amah zong lungkham ahih manin Pasian hong buan hi. Zan khat Pasian tawh kibuanin, Pasian zo ahih manin, Jacob in zong thupha nong piak kei ding leh kong khah kei ding hi ci ahih manin, tua zan khat a zi a tate luigal khat a nusia in, amah Pasian vantungmi khat tawh kilai in, Pasian vantungmi zo ahih manin tua lai munah Pasian vantungmi thupha pia hi. Tua khit tak ciang a sanggampa tawh kimu dingin hong pai a, a sanggampa tawh kimuh tak ciangin zong a mai lametna sangin a sanggampa in maipha pia in, a sanggampa tawh kimu a, thah dingah a kizong pen Pasian tawh a kibuan tak ciangin Pasian in amaute gel a kithat dingte pen kikawisak hi. Tua tak ciangin a sanggampa in ah hong zuih in ton ni ci-in, a hiangin kei pen ganno hi teng tawh nang hatna tawh kizuih in, hih gannote pen hat paipih leng pen a si om kha ding ahih manin kei damtakin kong pai ding a, nang a teng tawh damtakin na pai mai in ci-in ah hong pai uh hi. Ahi hangin ah amah zong lungnuam takah a sanggampa kiang panah hong ciah tak ciangin koi lai hong tung hiam cih leh Shekhem khuagei khatah tua lai biakna tau hong bawl hi. Biakna tau tua lai munah hong bawl tak ciangin ama i kamciamna mun pen Bethel ah a lungkham mahmah laitaka a kamciam biakna pen, ni khat ni tak ciangin ka sanggampa kiang panin suakta in nong omsak leh hih lai munah biakpiakna kong pia ding hi a cihna mun, Pasian a thungetna dawng napi-in, ahi hangin tua munah tung nawn loin Shekhem ah biakpiakna a piak tak ciangin Shekhem khua mite tungah a tate tatsia in, a gal, a innkuan sungah gal mate Shekhem khua mite i bawlsiat ding lau-in a galtai laitakin amah zong Jacob zong lungkham ahih manin thu ngen hi. Ahi hangin Pasian in, Jacob, bang hangin tua lai om na hiam? Na sanggampa kiang pana na tai lai-a biak thuciamna nong piakna munah om takpi na hiam? Tua ahih manin tu-in paito inla Bethel ah pai in ci-in Pasian kammal hong tung hi. Tua khit tak ciang aman zong pen a innkuanpihte kiangah, ka haksat mahmah laitaka, ka lungkham mahmah laitaka kei hong honkhia Pasian adingin biakna tau i lam theih nadingin pai un, paito ding hi hang ci-in Bethel ah pai uh hi. Tua lai munah amaute i kizepna a bilbahte hong suahkhia in Shekhem khuagei ah tua khempeuh a innkuan sung uah Pasian i deih loh van kim a tua munah nusia uh hi. Tua hun sung mah in zong amau a delh, Pasian kiang panin lauhuaina hong pai ahih manin amau a delhte zong delh nawn lo hi. Tu-in Pasian lamah i kihei kei leh i lawm a tuam hi a, ahi hang Pasian tawh i kipawl leh pen i lawm a tuam ding dan ahi hi. Tua ahih manin Pasian lamah hong kihei tak ciangin, Pasian cihna mun hong tun tak ciangin a nuntakna hong kikhel hi. Tuni zong eite Malaysia sawtpi tak om khin ta, i nuntakna kum thak hong tung den kei, a i nuntakna kilamdang thei lo ci-in a lungkham a i om kha hi a. Kei zong teci pang ding hi. Hun saupi sung Malaysia ka pai lai-in kal thum bang Malaysia pai, kal thum hih Malaysia, Kawlgam pan hih kikal Malaysia bang, kal thum bang sawt hi uh. Thai gam ah thong kia in, tua khit tak ciangin ah, a tawpna ah hong kizuak ding hi ci-in ah a tawpna dong tung hi. Eng tua zanin Topa ka sap leh Topa hong pai hi. Ni khat ni ciang cidam takin Malaysia nong tunsak leh ka hih theih bangin nang a ding mah pang ning ci-in thu ngen ing. Eng Malaysia ka tun tak ciangin ka thungetna mangngilh in kei ut bang nungta ka hih manin ut bang bang a nuntak i hih leh i maban zong ut bang bang piang lel hi. Tua manin ken ka sinsa ahih manin no a sin nai lote in, tua ahih manin Pasian tungah i thuciam pen en i mangngilh hangin Pasian in mangngilh het lo hi. Ahi hangin Pasian lamah kihei in Pasian adingin kei hih theih bangbang a kei tha khop ka pai tak ciangin Topa in ama hehpihna hong kicingsak leuleu hi. Tua ahih manin tuni in zong eite zong khat le khat kingaihsun ni. Tua lai mun Paddan Aram panin hong paikhiat tak ciangin Pasian kilang hi ci hi. A omna mun hong laih tak ciangin ah Pasian aw za in Pasian hong kilang pan hi. Tua ahih manin tuni in ah i omna mun koi lai, ei koi lai mun a om i hiam? Pasian aw i zak theih loh dingin bangin hong khaktan hiam? Pasian deih lohna mun, Pasian hong awi lohna munah i om khak leh tuni-in Jacob zong tua a biakpiakna Shechem khuagei panin a hong kithoih-in, Padan Aram panin hong paikhia in Bethel lam hong zuat tak ciangin Pasian hong kilang hi. Nang pen pung inla khang in. Minam tampi nangte sung panin minam lian khat hong piang ding a, kumpite zong nang sung panin hong piang ding hi ci hi. Tua in tu-in ah Pasian tungah i kamciamte Topa in hong sik kik ta hi. Na haksat mahmah laitak, na dam loh laitak a Pasian tungah na ciamte tuni-in Topa in hong phawksak kik hi. Kei zong Topa in hong phawksak ahih manin 2019, 2018 kum panin khensat hi. Tun tuni ciang hih lai munah kei sep theih bangbang semin kum 5 ka sep khit tak ciang Topa in lampi om lohna lampi hong honsak ta hi. Tuni-in Topa ading kipia khe ni. I sep theih bangbang sem ni. Ei mite in pen maw, Pasian thugen ding khawng pek a ki-ap i hih tak ciang a, tua pen a piang ngiat lo ding a maw. Pasian nasem ding khawng, pulpit tung khawng a kahto ding pek a kingaihsun. Pasian na sem nuam peuh leng i sep ding tam lua hi e. A neu cik a na kipat leh Topa in a lianpi a hong semsak ding hi e. Ei pen a lianpi a kipat sawm i hih tak ciang i khang a zong kipan ngei lo ding. Tua pen gen kul nawn lo ci mai ni. Pasian na i sep nop leh ei a ding pen om lua hi. Tua ahih manin tuni-in i kamciamte, Pasian tungah i ciamte, Malaysia nuamtakin nong tunsak leh tua bang sem ning, tua bang piakhia ning, nang a ding kipiakhia ning i cihcihte, i kamciamte pen Topa in tuni-in hih lai mun panin hong genkhiasak ahi hi. Na kiphawk thei a, na Topa in kei hong hopihna in ci-in Jacob zong tua Padan Aram panin hong paikhia in Bethel lam hong zuat tak ciangin Pasian hong za pan hi. Sia Thawn in ah vokkuang le a pa inn kikalah khua khat om hi ci. Tua lai-ah hausapa in bang ci hiam cih leh thukhun khat nei uh hi ci. Tua vokkuang le kumpi inn kikalah pen hausapa i thukhun pen bang hiam cih leh thumthum ding, tautau ding mate. Ina nisim-ah pen natna khawng gengen ding ci, tua pen lamkal nuntakna ci ni mate. Tua ahih manin hih Jacob zong pen a omna mun hong khelin a nuntakna kilamdang dingin Pasian aw a zakna mun lam hong zuat tak ciangin Pasian in, nang pen na min Jacob hi, i Lai Siangtho simna. Ahi hangin tu a kipanin na min pen Israel kici ding hi. Tangthu i laih nop leh i omna mun pen laih ding ahi hi. Na sep nop loh na sep leh Topa in na sep nopna mun hong tun ding hi. Tua ahih manin Topa adingin ah lian le neu ci om lo a, Topa adingin ah Topa in tuni in ah i sep theih bangbang i sep nak leh Topa in amah a lungkim ahi hi. Tua ahih manin ah Jacob zong a omna mun hong laih tak ciangin Pasian aw hong kikhelin, nang pen kong pungsak ding hi, kong ompih ding hi. Isaiah lian 41 a neu 10-na ah, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Tua ahih manin na omna mun nong khel leh Pasian in a aw hong khel ding a, a eng nong paikhiat kei a, na omna munmunah na om suak leh Jacob-te innkuan Shekhem khua mite tungah gal piang. Eng tua mun panin kithawi in hong paikhiat uh tak ciangin, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in, nang hong thakhauhsak in kong honkhia ding hi ci. Tua khit tak ciangin Isaiah lian 43-na ah, tuite na kantan ciangin tui in hong tum lo ding a, gunte kantanin na pai tak ciangin tua gunte sung tum kei ding a, mei kantanin na pai tak ciangin tua meite in hong kang lo ding hi ci. 44-na ah bang ci hiam cih leh, a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah lui tui ka luangsak ding hi. Na suan na khakte tawh ka kha ka sung ding a, na tu na tate thupha ka pia ding ci. Tunin Pasian lamah i kihei ding pen Topa in hong ngak kik hi. Tua mi kikamciamte i kipiakkhiat dingte pen maikum ciang cici nawn loin tuni a kipanin ah Topa adingin ah i kihih theih bangbangin ah semin ah kipiakhia ni cih tuni-in ah ken hong gen hi. Topa kammal bangin hong sansak unla, Topa in hong gensak ahih manin hong gen hi ing mate. Tua ahih manin ah tuni a kipanin i lungsim i ngaihsutna khempeuh nusia in Topa kiang lam zuan ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah i mailam a dingin ah Topa hong gensak tuni-in kammal tawmkhat kigen nuam lai hi hang. Paikhiatna sungah Pasian in Mosi kiangah, hih mun nusia unla ciamsa gamah pai un ci. Tua mun pen koi lai hiam cih leh thangtatna mun, milim biakna mun. Tua lai mun nusia in Abraham tungah ka ciam, Isaac tungah ka ciam, ciamsa thupha gamah pai un. Ahi hangah ciamsa thupha gam i tun theih nangin nusiat ding pen tuni-in i Lai Siangtho in bang hiam cih, tua lai mun pen bang hiam cih leh a thangtatna mun uh, a pattatna mun uh. Tua khit tak ciangin ah milim a biakna mun uh hi, bawngno milim a biakna mun uh hi. Pasian in ah tua lai mun panin paikhia ding ci-in sawl hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in bang na ci hiam cih leh, bawngnawi le khuaizu a luanna gam leitang na mai uah om hi tua. Hih lai mun panin paikhiatpih in ci-in Pasian in Mosi samkhiasak hi. Ahi hangin Pasian in note a lungkhauh mi na hih manun, note tawh tawmvei hong pai leng note hong thatmang ding ka hih manin kei kong pai kei ding a, ahi hangin vantungmi khat ka hong sawl ding hi ci. Tua bang thusia a zak uh tak ciangin Israel mite lau in, Israel mite lungkim loin, Israel mite khasia in dah in Pasian kiangah thu ngen uh hi. Ahi hangin ah amau bang na ci hiam cih leh a gukna ah, tua ahih ciangin Israel mite in Horeb mual panin a kipanin amaute kisepnate suahkhia hi ci. Tua tak ciangin Pasian, Mosi in ah Pasian kun ngaungau. Hih mite paikhiatpih ding nong ci a, nang pen na min zong nong kong thei khin hi nong ci a, ahi hang kei tawh nong sawlkhop ding mi nong gen nai kei hi. Na min in nang kong thei hi, ka mai-ah maipha zong na mu khin hi nong ci hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tungah kong thum hi. Na muhna ah maipha ka ngah leh keimah in nang hong thei-in, na muhna ah maipha ka ngah theih nadingin tu-in nangmah geelna teng kei hong lak in. Tuni-in Pasian i kut ding bang hiam cih leh, Pasian maipha i ngah theih nadingin i mimal nuntakna Pasian i geelna i theih kei leh Pasian maipha kimu lo ding hi ei. I innkuan ading, i pawlpi ading, i mimal nuntakna dingin Pasian in kei adingin bang hong geelsak hiam cih pen tuni in ah i kan ding a thupi penpen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hih minamte zong nangmah mite ahihna zong ngaihsun in, ci-in Pasian kiangah, Pasian pen, Pasian tawh a kikhawlte, Pasian tawh a kizomte pen Pasian pen maingap mahmah hi ei. En pen Pasian pen kihta zong hopih ngei lo mate in ah zong, Pasian lawn ding khawng zong lunggulh khol lo ci mai ding hiam? Ahi hangin hih Mosi in ah Pasian kiangah ama ut bangbang, a lungsim ah om bangbang gen ngam hi ei. Tuni-in eite zong pen Pasian tungah i maingal mahmah ding thupi sa ing. Pasian kiangah a gen nop teng pen aman gen ziahziah. Tua khit tak ciang Pasian in zong bang na ci hiam cih leh, Topa in Mosi kiangah nang tawh kong pai ding a, lungsim tawldamna kong pia ding hi, lungsim tawlgah hun kong tungsak ding hi ci hi. Topa in tukum in i innkuan adingin i lunggimna, i mangbanna khempeuh Topa in lungsim tawldamna i ngah kum Topa in hong suaksak ta hen. Lamet bei mite zong Topa in tukum in a lametna thak i ngah kum Topa in hong suaksak ta hen. Makikha khempeuh zong Topa in tukum makihon kum hong suaksak ta hen. Tua tak ciangin Pasian in Mosi in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai mun panin kote hong paikhiasak kei in ci. Tuni-in Pasian lo tawh gam thumna i tung zongin, Pasian lo tawh i hau zongin tua pen enhuai lo hi. Pasian lo tawh gam nuam i tun sangin tung kei leng hoih zaw lai ding hi. Halleluiah. Mosi in ah bang ci hiam cih leh, nang nong tonpih kei ding leh ko teng paikhiasak un. Tukum a i ki-at ding pen bang hiam cih leh, nang tawh loin kote hong paikhiasak ken ci ding hi hang. Halleluiah. Pasian lo tawh hauhna pen ei a dingin samsiatna suak ding a, Mosi in Pasian kiangah, nang nong tonpih kei ding leh paikhia kei nung ei ci ei. Ei pen Pasian om kei leh nuamsa zaw cih dan. Pasian om kei a, Pasian in bel ei ut ut ah i nungta zongah, ut ut i sem zongah pen Pasian mit in mun khempeuh misia mipha hong en cik kim hi ci ei tak ciangah i gamtatna khempeuh a thei Pasian. Tua khit tak ciang a nuai ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite, nangma muhna maipha ka ngahna uh bang kithei ding hiam? Pasian om kei leh. Tua khit tak ciang a nuai ah ka thangahna bang hiam cih leh, leitungah om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong paikhopna hi lo hiam ci. Hih zah a ka gualzawhna uh, hih zah a ka lawhcinna uh pen kote hatna hi loin, kote pilna le kote siamna, kote zonzawhna hi loin, Topa aw, kote tawh nang nong paikhopna hi lo hiam? Nang nong pai kei leh kote bang cih ding ci-in Pasian kun hi. A tun nading uh gam pen maw, mi om vet loin amau a leitang luah phei ding cih hi loin, bang hiam cih leh, a sungah mi a teng khinsa, amaute sangin zong minam lian zaw tampi tak om hi. Ahi tua minamte kiangah Topa in sawl ahih manin, Topa aw, ko teng pai le ung, amaute nong that mang ding hi. Tua minamte i leitang kote in bangci luahzawh ding ka hi uh hiam? Kote tawh nong paikhop kei ding leh kei ko pai kei nung ci-in Pasian kiangah thu ngen. Tuni in eite zong 2024 ah Pa Pasian nong tonpih kei ding leh hih lai mun pan hong paikhiasak un ci ding hi hang. Kei zong ka ki-atna hi. Nang nong phal mateng, nangma maipha ka ngah mateng Malaysia pan hong khengkhiasak in ka ci hi. Halleluiah. Ahi hang nong deihsakna om tak ciangin hong paikhiasak, ahi hangin nang nong pai kei ding leh kei pai lo ding a ci hi ngei. Halleluiah. Pasian lo tawh gam thumna i tung hangin ah a kimanna khat zong lo ding hi. Pasian kisam penpen hi hang. I kisam pen in tua Topa ompihna ahi hi. Halleluiah. Topa ompihna kisam lua mahmah ahih tak ciang Pasian pen kisam lua mahmah uh ahih tak ciangin tua zahta kisam na hih leh ci-in Pasian in Mosi a dawnkikna kammal hong gen ding hi. Topa in Mosi kiangah, nangma gensa hih thu bangmah in keimah in kong hih ding hi. Bang hang hiam cih leh ka muhna ah nang in maipha na ngah zo hi. Na min in nang kong thei hi. Pasian kiangah, ko teng bek pai ding ka hih leh bel, ko innkuan bek ka pai ding va leh bel pai dah nung. In, hih leitung midangte sangin maipha ka ngah zawkna uh, ka tungnun zawkna un, ko pilna le kote siamna hi peuhmah lo ahih manin, Pa aw, nangman nong paipih kei ding leh ko pai kei nung a cih tak ciangin Pasian in Mosi kiangah, nangma gensa hih thute keiman ka hih ding hi. Pasian kun peuh lecin tu laitakah na ngaihsutna vision te pen Topa in hong semsak ding hi. Ei Pasian kisam mel lo a, Pasian lo tawh nuam zaw ci na cih leh Topa in tu laitak na ngaihsutna vision teng taktuksak ngei lo ding hi. Ei Pasian kun inla, Pasian maipha zong inla, Pa Pasian aw, hih lai mun panin nang nong pai kei ding leh kote paikhia kei nung in ah, ei nong paipih ding leh bel pai nung a ci dingin Topa in thupha pia ta hen. Tua tak ciangin Mosi in ah kong thum hi, na vangliatna hong pia in. Vangliatna kisam hi. Bangbang i sem ding zongin maw vangliatna kisam hi. Sum na zong ding zongin na lawhcin nang pen vangliatna kisam hi. Pasian nasem in Pasian thukia ding na hih leh zong vangliatna kisam hi. David in ah Filistia mite sim dinga a kuan sawm ta Pasian dongin, Filistia mite ka sim ding hiam ci-in, a hiang Pasian in, kual pai inla, lungli kungte tungah kalsuan huging na zak ciangin pai in. Nangma mai-ah kei ka pai ding ci hi. Tua bang tek mah in den a i Lai Siangtho simna tua tak ciangin Pasian in bang ci hiam cih leh, keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ken ka pulak ding hi ci. Nang kipulaklak kul loin Topa in nang pen hong caw nia leh, ei le kicaw nia nia leng pen maw, inn ah kiminthang ngei lo ding. Ahi Pasian in hong caw ngen, Pasian hong zuak nak leh bel leitung a Topa in hong zuakzuak ding mah hi. Pasian in maipha peuhpeuh leh Pasian in Mosi kiangah bang ci hiam cih leh, keima hoihna khempeuh nangma mai-ah ka paisak ding ci. Tua hi tak ciangin na tuntun ding, na tunna ding khong ten hong ngaklak kei ding. Na omna pawlpi ding khong ten hong ngaklak kei ding. Na tuna hong samte mite in hong ngaklah ding in ah, na tun ding kal hong ngaklah ding. Ni khat ni tak ciang nang pen Topa in a vanglian mahmah in, vangliatna hong pia ding ahih manin, nang pen Topa in na minthang tawh hong sam i cih mah bangin tuni a kipanin nang pen na tangthu Topa in hong laisak ta hi. Tua ahih manin nang keima hoihna khempeuh nangma mai-ah ka paisak ding a, Topa Pasian keima ka hihna thu ken na mai-ah ka pulak ding hi. Ka diknop mite tawh ka dik ding a, ka hehpih nop mite tawh ka hehpih ding i ci, a ci Pasian hi. Tua ahih manin tuni in i gen nop in bang hiam cih leh, Topa Pasian in nang pen a lawhsam, a zuautat in hong sam nawn loin, nang pen tu-in minthang tawh hong sam ta hi. Isaiah lian 45na ah, nong theih loh hangin minthak khat kong phuak hi. A kisam thahatna zong keiman kong guan hi ci hi. Tua ahih manin Pasian in hong piak minthak tawh pen Pasian hong piak ding a thupi hi in ah, hong piak khit tak ciang bel Topa in idea khong hong pia ding hi lel hi. Tua khit tak ciangin a company nei ding a, company min khong Topa in hong piak ding ahih nak leh, a lawhcing ding a Topa in sathau hong nilh ahih leh pen lawhcinna lampi ah Topa in hong paipihpih ding hi lel hi. Tua ahih manin khangnote tuni in, ni khat ni tak ciangin i min ding pen bang hi ding? Topa in na lawhcin nang pen min khat nei hi. Tuni Lai Siangtho simna Isaiah lian 62 a neu 2na ah, minamte in na gualzawhna mu ding a, kumpite in na minthanna mu ding hi. Topa in nang hong phuah minthak tawh nang kisam ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa in tua khempeuh i ngah theih nadingin Topa ompihna kisam a, Pasian i vangliatna kisam a, vangliatna tawh Topa in hong paipih ding a. Ahab le Elisha Jezreel khua panin hong pai uh a, Elisha in ah bang na ci hiam cih leh, Ahab pen a mai-ah taisak. Ahi hangin ah amau tua omna mun uh kibang napi-in Elisha tungah Pasian i vangliatna hong tung a, Jezreel khuami a tun ma-in Ahab kumpipa makhelh hi ci. Tuni in i mai-a i tai nang lampi tangtakah i tai zawh nadingin, tangtakah i sep zawh nadingin Pasian i vangliatna kisam hi. Ei mite in pen bang hiam cih leh, pianthak khit tak ciangin pianthakna tawh pen lungkim mahmah hi a. Ahi hang i ngak lai ding khat om hi. Nambat khatna pen Jesu sungah kiphum lopi a, tui veivei zah i kiphum zongin tua pen kiphumna a mawkna hi lel hi. En pen tui phumna khong thupi sak mahmah in, ahi hang Jesu sungah kiphum lo a tui, Jesu min tawh 100 vei i kiphum zongin, Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh 1000 vei i kiphum zongin pen a kimanna khat zong om lo hi tua pen maw. A masa i kiphum nading pen kua hiam cih leh, sila mi, sila lo mi, a kideidanna om lo, Jesu sungah kiphum ding ci ngiat hi. Tua khit tak ciangin tui sungah kiphum ngiat ding, Jesu hong sawl, Jesu kam hong vaikhak mah bangin ah Jesu tui sungah kiphum ding. Ahi hangin Johan in ah, keima nungah hong pai ding khat in Kha Siangtho sungah note hong phum ding hi ci. Tua pen bang hiam cih leh vangliatna ngah nadingin, Kha Siangtho vangliatna i ngah nadingin Jesu in ah Kha Siangtho sungah hong phum ding hi ngiat hi. Tua Kha Siangtho na ngah uh tak ciangin vangliatna tawh kidim ding uh a, Jerusalem khua panin Judah khua, Samaria khua, leimung dongah keima thu na gen ding uh hi ci hi. Jesu in a nungzuite kiangah mawk pai kei un. Ahi tua vangliatna hong tun tak ciangin lungdamna thu genin kuankhia un ci hi. Tua ahih manin tuni i ngak lai ding, i pianthak khit tak ciang tui i kiphum khin zongin, Kei nung a hong pai ding pa in ah Kha Siangtho tawh note hong kiphumsak ding hi, hong Kha Siangtho sung phum ding hi ci ahih manin, tua Kha Siangtho eite tung tun tak ciangin lungdamna thu genin kha khanlawhna a piangsak Pasian na a sem dingte hi hang. Tua ahih manin tuni in Pasian in nang pen a gual lel, a gual a daupai loin hong mu nawn lo a, nang pen a gualzo le a lawhcingin Topa in na min hong laihsak ta ahih manin, tuni in na min a lawhcing ding mi khat pen mawk paupau nawn lo ding hi teh. Tua hi ta ciang na hunte zong pen hun mawk beisak nawn lo ding hi teh. A lawhcing nuam khat in ah ut ut a gamta, ut ut a na sem cih pen kidemna gel ding mipa in ah, mate, in ah tualsung mite nasep tawh suah thuah khawm lo hi ci, mate. Tua ahih manin a kimawlna ah a gualzo ding mipa khat in tua kimawlna i ngeina zui lopi in gualzawhna pahtawina ngah lo ding ci ahih manin tuni in ah, i nuntakna, i mailam a dingin, i kalsuan nadingin ah Pasian in lawhcinna lianpi muh nadingin ei mahmah kha thu a kisek in ah a kisin ngiat dingin ah khangnote Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Isaiah lian 66na tua hong sim ning, tua khit tak ciangin ah phatna biakpiakna khat nei in, tua khit tak ciangin ah, i siapa in ah thungetna a tawpna nei ding hi. Isaiah lian 66na ah a neu 12na ah Topa in hih bangin ci hi. Tu-in gunpi bangin nopsakna le tui letkhia bangin minamte hauhna ama tungah ka tungsak ding hi. Note pen a nu nawi tepin a angah kipua a, a khuk tungah a diang naungek na bang ding uh hi ci hi. Tua ahih manin Topa in tu a kipanin gunpi banga nopsakna le tui letkhia bangin minamte hauhnate pen ama tungah ka tungsak ding hi. Note pen a nu nawi tepin a angah a khuk tungah a diang nau bang na bang ding uh hi ci, mate. Tuni in ah Pasian kiang pana nopsakna, Pasian kiang pana hong pai gualzawhna Topa in hong musak ngiat ta hen. Isaiah 54na ah note hong do, note do nadinga a kibawl hiam peuhmah mavang lo ding ci. Tua khit tak ciangin ah Isaiah lian 33 a neu 21na ah tua khua sungah Topa in a minthanna vang hong kilangsak ding a, a zai gunte le a zai lui geite i teng ding hi. Tua tuite tungah eite hong do ding galgun tuang khia nawn lo ding a, galten bawte hong pai nawn lo ding hi ci ahih manin tuni in ah tua khempeuh Pasian i vangliatna muak in ah i vekin a dingto in ah, den ah i lasak mate in ah, worship team te hong pai hen la, Pasian i nasepna lamdang dawntuah in ah, i lungsim khempeuh pia in ah Topa maipha zong khawm ni.